Engka pura runtu komoto Sengkang. Selesai saya ceramah hikmah, langsung napanggil saya, "Ustaz, sini ki dulu." Kemagiro pengaji naseng, "Enneng anakku iya, alhamdulillah, semua patuh dan taat pada Allah." Oke, aga tagoreng anakta pengaji? Makkeda anakku, "Ustaz, enneng anakku iya maneng timpui." Tapi ko kutimpui naseng, de utimpu bawang. Upattungkeki salawa pattimpuku lokko anakku. Ri makkeda anakku, "Saya pi bapak suap," makkeda bapakna. Upodangi naseng anakku, makkeda, "Jangan mi nak, selama saya masih bisa, saya pi suap ki." Kenapa? Saya ingin mendapatkan keberkahannya salawat. De metto na cocok makkeda ko lo mita te, yala metto pasaranna buku, Pak. Ina tu mabuka anak-anak mega kurang ajar. Nasaba indona makurang sara. Bapak yang hadir. Engka toro sini tomatoa malebbi kengka de napaja nala sara anakna. De nateddui anakna ko de napura naseppu doccilinna. Ako le teddu anake, iseppungi jolo doccili kananna. Aga seppungengngi, "Ya ayyuhalladzina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu." Tokoh pemuda serta hadirin wal hadirat yang kena masai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pammase marajana Puang Allah Ta'ala engka mani mukki nawareang adisingeng awatangeng umur malampe. Natopada engka si nappetotoreng Puang Allah Ta'ala siruntu-runtu madeppu-deppungeng ri onrongnge. De laing akkatta sangadinna papole seddi gau madeceng, yakni peringatan Maulid. Mammagi-magi natopada mala bokong. Natopada makkacio ko Nabitta. To makkacoe. To makkacoe ko Nabitta, mammagi-magi nato salama lino, lebbi-lebbi ri akhirat, insyaallah. Salawat beserta salam kepada junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan salawat kita semua, kita mendapatkan syafaatnya ila yaumil qiyamah. Sininna tomatoa malebbi kengke hadire. Ale malebbina Nabitta, Puang Allah Ta'ala jello'i nakkeloreng yakkacuiri. Jadi aja nato ragu makkeda magaro Nabitta. Puang Allah Ta'ala jellokekki mancaji tau yakkacuiri. Magiro Nabitta, Puang Allah Ta'ala nasuroki makkacuiri, makkeda iyanaro Nabitta yakkuitoi akanjakenna sipa'na ri Puang Allah Ta'ala. Sampai dalam Al-Quran itu, Nabi disanjung bukan karena ibadahnya, tapi Nabi disanjung oleh Allah itu karena akhlakul karimahnya. Buka Al-Quran. "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Idi'na Muhammad coppo'naki to makanjae sipa'na. Iyagaro Nabitta yampengngi makanja sipa'na, engka to makkeda yampengngi makanja sipa'na pa Nabiwi. Tapi engka to makkeda de, justru akanjakenna sipa'na nayakka mancaji nabi. Ya, ini perlu diluruskan ini. Yang menjadi pertanyaan, dan insya Allah yang ini menjadi pokok pembahasan. Kira-kira magiro Nabitta nawedding makanja sipa'na? Tentu iyaro siddi aga-aga yakko engka makanja, de na makanja bawang. Salah satu contoh, tabe Budi. Engka nengka sibawa ka gurutta, Pak Kiai Haji Abdurrahman Ahmad. Iyaro gurutta yakko engka mena lawi wettukku mappesantreng. Ya, alhamdulillah. Iya tettengi gurutta wettukku mappesantreng. Satu ketika di satu acara, iyaro gurutta minungi teng. Tappa napodangnga gurutta makkeda, "We, malunra ladde seddi tengnge Lukemang." Jadi, iya kutanai gurutta, "Kak, magiro gurutta kira-kira nawengka di maderri tappa yenu makanja, yenu makanja yanre. Pada tu tengnge magiro na makanja ladde tassedding." Apa jawabannya gurutta waktu itu? Yang membuat teh ini adalah ikhlas. Itangkalinga mo, Bu, ah? Ya, kapaki buat teh kidi. Ternyata keikhlasan itu sangat membantu. Keikhlasan itu luar biasa nilainya. Namaderri tongkai suruh makkibua teh, ngokko lakkainna, ai buaki teh emma'na nasengi, silalo muhapura manre. Lo siko minung teh. Kedi aga to lagi pale itu daripada massuki okko warkop e. Padahal lo mate kasi mebbu ateng tapi mecca-mecca kacae. Makkeda lakkainna magi ro mecca-mecca nasa, ah, silalo muhapura manre lo siko minung teh. Padahal ini apa? Hilang keikhlasan. Begitu selesai dibuat teh, napalenna ni, de napaja mannanna benena. Pada akhirnya apa? Naleppo tengi tabbollo. Yolo pi macai. Artinya apa? Sini tuh lagi. De nappitangngi akuasanna Puangnge tanpa melibatkan usaha manusia. Ini penting. Iya, jadi de na cocok tu makkeda, karmoiro anakna anu bettae madeceng mui. De na wedding makkoro. Makkeda, Puangnge mani missengngi de. Mesti pitangngi usahata. Itu. Nah, kembali kepada persoalan. Magi Nabitta nawedding makanja sipa'na. Pertama, itu tungngi assossorengenna Nabitta mappammula Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Manaf, seterusnya. Ternyata iyaro ambo'na nenena tau makanja metto sipa'na Nabitta. Tau makanja metto sipa'na ro sessorenna, makkotoro Sitti Aminah. Tau makanja metto sipa'na. Artinya apa? Iya ko idi tomatoa meloki makanja sipa'na wijatta, idi jolo pakanjaki sipa'ta tomatoae. Marejjing isuro nanae massempajang ko idi de nengka tasuju. Marejjing anatta lao masigi ko idi de nengka tapejja masigi. Itu besar hubungannya. Makanya biasa engka anak-anak iruntu makkeda ennung. Ternyata emakna pagguru makkeda ennung, ben minung. Kan itu kan guru pertama sebenarnya, anak itu guru pertamanya adalah ibunya. Saya biasa sampaikan begini, ya, ko engka anak-anak kurang ajar mabbicara, iyo, anummu iko. Aja nambela massappa emakna makkuatu. Iya. Nah, makanya sini teman-teman lebih kengke hadirin. Ini pembelajaran besar. Jadi narekko iyaro anak-anak e magi nawedding makanja sipa'na, jadi idi tu indoe amboe musti pakanjaki metto sipa'ta, insya Allah. Ya. Seterusnya yang kedua, magiro nawedding Nabitta namakanja sipa'na. Iyaro Nabitta dijauhkan dari hal-hal yang haram. Makanya termasuk narekko engka seddi makkunrai matampu, hindari makanan yang haram masukkan pada perutta. Makkeda ri gurutta Imamul Ghazali, siapa yang sering memasukkan barang haram pada perutnya, maka tidak ada yang dipikirkan kecuali hal-hal yang haram. Makanya mappammula kitidi makkunraie monro dara, itu sudah ada addibu auladakum qabla wilada. Ampi memang ni anakmu sebelum najaji. Bahkan ada yang lebih dari itu. Terlambatlah seorang mendidik anaknya 15 tahun sebelum lahir. Pikku diaseng. 15 tahun masih sudah dianggap terlambat, 15 tahun sebelum lahir. Ternyata mendidik anak itu, nappaki sappa bali, nappaki sappa calon, sebenarnya di situ sudah ada pendidikan anak. Makanya tomatoae, iya ko meloi sapparengngi abbeneang wijanna, iyatu tomatoae de napaja nakkutana niga appang iyaro, niga anak iyaro, magamo bapakna nasai pangakaluku, emma'na nasai pakkalepe. Makkedai, aja na jolo korona, lalengnge musappa. Kenapa? Karena pasti Bapak Ibu yang hadir. Makanya dulu ada bahasa kita dengar bahwa buah jatuh tidak jauh dari pohonnya. Ya. Jadi, nappa kitu massappa bali, insya Allah situ sudah pendidikan. Pada paggalungnge. Iyatu paggalungnge ko sappai bine, nasappa iyaro bine makanjae. Nappa ero sappa bine, nasappa bibina. Oh, iye bibina makanja iye. Ya? De' napaja nakkutanang, ini bibitnya dari mana? De' nalli bawang tu bine paggalungnge, nakkutanang ero bibi aga iye, makanja aga iye, kualitas aganna dan sebagainya. Baru bibitnya cari. Seterusnya, addibu auladakum qabla wilada. Magi iyaro anana'e de'pa tu najaji, Bu, baru berumur 121 hari, anak itu sudah mendengar dalam perut ibunya. Maringkalingani tu anana'e, 121 wenninna tampunna makkunrai angkana monro dara, itu sudah mampu mendengarkan bunyi-bunyi di luar perut ibunya. Saya cerita langsung salah seorang dokter ahli radiologi. Makkeda, "Ustaz, idi pa naseng podangngi umma'e." Agaro? Keda iya naseng koe jama-jamakku, paressai wettanna makkunraiye, iyakko engka mattampu, lo missengngi makkeda iyaro anakna makkunrai ga, borane ga, atau anu ga. Ya, tapahani kapang. Padahal iya, begitu saya periksa. Tabe, Padi. Ya, tabe. Jadi, yakko naparessani iyaro wettanna makkunraiye, sementara anak itu, janin itu dalam selalu goyang, turi kedoi. Padahinya susah ditebak, tidak bisa diprediksi. Makkeda ero doktoro'e, iyanatu naseng namaderri engka doktoro salah prediksi. Napodangngi to mattampu'e makkeda, "Wih, makkunrai anakta, marioni kasi." Pak liwa je rio na tewi to bawa ko makkunrai anakna. Yolo pi mette nenena makkeda, "50 tu juta." De'pa najaji tappa 50 juta. Ternyata sini teman-teman malebbi kengke hadere, sekalinna jajiwi, wah, tania makkunrai aco-aco. Ai, tasalai naseng dottoro'e. Terus dokter ini bilang sama saya, "Makanya saya, Ustaz, iyako naseng engka makkunrai muparessa, terus itu anak goyang, kedo nyeri laleng, susah ditebak apa laki-laki atau perempuan. Makanya saya ambil HP." Malai HP, nappa napangaji, nappa napadeppe okkoro wettanna ero to mattampu'e. Karena dokter ini juga tahu kalau anak itu masa kehamilan 121 hari itu sudah mampu mendengarkan bunyi di luar perut ibunya. Padahinya apa? Mammulai naseng tenang iyaro nanae. Saya kasih tahu ibu yang saya persis, "Bu, tenang ki dulu di, kita lihat di monitor. Anakta nanti ini akan tenang, bisa ditebak laki-laki atau perempuan." Kenapa? Inilah kekuasaan Allah. Anak dalam perut ibu itu sudah mampu mendengarkan bunyi di luar perut ibunya. Makanya engka seddi tau beccu mopi. Ada itu anak lahir di Malaysia, Pak. Di Malaysia umurnya baru 2 tahun. Tapi sudah mampu menghafal 48 surah dalam Al-Quran. Umurnya baru 2 tahun. Itu yang viral. Ternyata anak ini, Bapak Ibu yang hadir, amma'na pakkapala Quran metto. Itu. Sementara mattampu iya amma'na de' napaja mangaji, nangnge napung indo'e. Turi mangaji, naparengkalingai ero ana'e ro. Jadi dia tu marengkana kada wi biccu nana anak iye. Macca mangaji mega napa nasengngi amma'na mopa. Wi, nana iya accana makkelo, macca to seri beccu mopi naseng, mattampu memeng ni amma'na naccenne makkaroke. Jadi, idi mani ke kata poji. Pangaji ga, pakkelo ga. Ini sudah addibu auladakum qabla wilad, ampe memeng ni anakmu sebelum najaji. Bahkan ada yang paling hebat disampaikan dokter ini, mattengngangi nasu paressa, Ustaz, iyaro makkunrai mattampu'e, "Bu, tenangki dulu. Kita dengarkan azan di masjid." Bangngi te ko masjid, kebetulan rumahnya dokter ini dekat dengan Masjid Agung Sidrap. Begitu azan dikumandangkan, saya perhatikan di monitor, Ustaz, iya tu anak-anak ri lalenna wettanna indo'na, iya ko tappebbangi tauwe, itu langsung berputar dan posisi sujud. Makkeda ro dottoro e, ternyata, Ustaz, massempajang memang itu sebenarnya to massu pole wettanna indo'ta. Begitu dia dengarkan azan, langsung berputar posisi sujud. Makanya idi mani, loki mampi madeceng anakta dari sejak kandungan, seringlah perdengarkan hal-hal yang baik. Bahkan kalau perlu diajak bicara, "Nak, nanti kalau lahir ki, jadi ki anak yang saleh salehah. Dengarkan dakwah dan sebagainya." Itu. Jadi ini penting. Jadi sebelum lahir sudah ada pendidikan anak di situ. Iya, itu kan satu alam. Iya. Kita kan ini hidup tak ada berapa fase hidup ini. Fase pertama ada namanya alam arwahi. Onronna sininna nyawae. Allah sekaligus ciptakan itu. Tidak lama kemudian, ko engka to pura malakkai siala, monro darani, 120 hari, Allah tiupkan rohnya masuk ke perutnya ibu ini. Maka anak ini sudah hidup di umur 121 hari masa kehamilan ibu ini. Makkedani emma'na, "He, kedo-kedo ni naseng, pekko tena kedo-kedo na purani werrungeng nyawa." Nah, ketika itu juga sudah mampu mendengar. Itu sudah masuk kelas dua. Fase kedua itu alam rahim, wettanna indo'e. Kurang lebih 9 bulan, kita keluar lagi fase ketiga. Masuk namanya alam syahadah. Nah, sekarang. Jadi, ko narapini asera ulenna maluru'e, massuni anana'e pole wettanna indo'na. Itu nasaba'na kanja'na anak yang baru lahir segera diazani. Kenapa segera diazani? Karena yang pertama berfungsi itu adalah telinganya. Dan itu na langsung anak kong kajaji kede, "Lihat ini." Nah, belum pi melihat. Tapi yang berfungsi ini, makanya diazani. Kenapa diazani? Makkedai lalenna hadis, "Ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam," wita naseng Nabitta, "adzana fi udhunil Hasan bin Aliyin." Lawita naseng Nabitta nabangi duccilinna Hasan. Anakna Ali, hina waladathu Fatimah, yang baru saja dilahirkan oleh Fatimah. Jadi itu ibangi anak, dia nama sekedar diazani saja. Tapi sekarang ada kelompok mengatakan itu tidak pernah, itu tidak ada, itu bid'ah. Nauzubillah min zalik. Iya. Nah, makanya itu ko ibangi anak yolo. Itu kan anak yang baru itu kan kosong. Kasih kosong. Makanya mestinya yang pertama dimasukkan itu adalah lafaz-lafaz Allah. Bangiwi. Detto tu mesti lagu orang pada ko masiji e. Hayya 'alas shalah. Detto. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yang penting aja pisapi-sapi. Hayya 'alal falah, napa hayya 'alas shalah? Makanya sikanja'na, tadi juga saya ceramah daerah Siwa sesudah duhur, hikmah maulid. Ka itu sikanja'na itu ambo e, iya ko naseddingi makkeda mattampu bineku, narapini sera ulenna, aja na musalai bola, latihan no bang. Makkeda bali bolana, magi turi baro ambo anakta nasalo pertandingan. Padahal dia tunggu, artinya apa, Bu? Yang rasa-rasai memang patu ije na jaji. De na cocok ko siddi mi jurusu ipake makuke maneng anak e. Iya na tania sembilan jurus, ai masolang ina nama kue. Iya, saya minta maaf. Ya. Makanya sekarang kenapa pesantren Pak ramai? Na mega to matoa, iya mi napatama anak pesantren, Pak, cau'i mampi anakna. Iya. Engkani nenena bawe. Kani, engka appoku ustaz e, loka patama ko pesantren ta. Ka mage nasawe cau tonga, anakku iya cau to. Makkeda pekko yasa ka idi dua mi tu nacauki. Okko lo pada tu anana. Kede pekko ni pole adakku, patama lisa na marigaga, tapi sibaliki. Maksudna ko lisu lo bolata tala toi sara. Ku pesantrengngi tawaku. Kan makkero. Upoda toni aga makkeda ka itu ko pesantrengngi upoda memeni lanro massepi tu mambai. Atau massepi kaya. Palanro bessi. Makkeda aga yaseng Ustaz kai. Kato anak-anak ko tamai. Ai. Pada to anu bessi baja metto napatamakki. Makeddo. Keda jadi kai musti cellaki pa napa mallempu tu. Apa baja mupatamakki. Engka to ada aku simpe-simpe mi artinya itette-tette cedde mi nalempu kato werrumi. Ih, begitu di pesantren. Engka tu tu anak-anak tama pesantrengnge, makkeda guru e, engka je naseng ustaz e, ka magi nasaba maka je watangi pattuju, lakku diga calagana itu. Loi tare calaga. Engka tu naseng we makko bate sorong-sorong callolo, lakku diga banna itu. Engka tu diga nita, lakku diga lampunna. Makko maneng ro tama nasaba sekarang pesantren itu dikira bengkele. Makanya jangan ki heran, ada banyak ibu-ibu tuh masuk ke pesantren. Yang kami bina sekarang, Pak, ini yang kami rintis di Massepe itu lebih 200 anak-anak baru menjalan 4 tahun, tapi khusus penghafal Quran. Engka tona ibu-ibu naseng loka pale te anakku, Ustaz. Oke. Pale kenro, Bu, nasa pale keroi. Lette koe. Ka magi ta palette i, nasa, aso-aso tedde sandalana, Ustaz. Aso-aso tedde lipa'na. Depa napaja makkeda aso-aso, aso-aso, tapi makkeda metona, makko to koe. Kadi, ada toga pencuri di sini, aku ada, buktinya ada hilang. Makkeda ro ibu e, "Kenapa ji banyak anak-anak mencuri di pesantren, Pak?" Makkeda ka, "Memang di pesantren itu banyak to anak pencuri masuk." Taddampengi ka maraja, Pak. Iya ko engka anakta biasa nateppu te minno ko pesantren, aja mu tappa tamacai, lisu-lisuki nawa-nawa aleta. Aja tappa muceri gure kai de nengka wakkuti ya mana mani ade aringerrammuki. De toga nengka tala kalukunna tauwe. Tette itu de tillaui. Tania si pale di emma'na si taparessa. De toga biasa mala gore-gore ko bottingi de nillaui. Iya mana tu pengaruhna iya tu. Lo mammaulu tauwe de panonro marengkalinga nala tello madde. Iya mana tu. Ini. Nah, sekarang sekali kembali kepada persoalan Bapak yang hadir. Makanya tabe. Jadi anak yang baru lahir itu mestinya diazani. Diazani. Seterusnya, begitu selesai diazani, itu disusui. Mestinya ini yang banyak sudah melanggar, Pak. Kege banyak pelanggaran, sudah banyak ibu-ibu tidak mau menyusui anaknya. Tadduampulemmi nabbareanni. Padahal dalam Al-Quran coba buka, "Wa fisaluhu fi amaini." Disusui anak itu mestinya 2 tahun. Kenapa anak disusui 2 tahun? Ternyata bukan hanya yang menyusuinya di situ ada manfaatnya. Menggendong anak selama 2 tahun itu manfaatnya luar biasa. Kenapa? Ketika anak itu digendong ibu, terus disusui, bukan hanya menikmati air susu ibunya, tapi mereka mendengarkan denyut jantung ibunya yang luar biasa. Itu yang membuat anak tenang. Makanya, yakko engka anak-anak metta turi iriwa igendong sama ibunya, maka itu nanti anak maladde napakalebbi, napakaraja tomatoanna. Kenapa? Karena lama di dadanya ibunya. Makanya tabe di Amerika itu, itu pun aku lupa. Amerika. Kalau ko di Amerika ada namanya penitipan bayi. Di Amerika itu waktu adalah uang. Depa nasiaga essona ibu e ko pura memmana, tappa loni sappa dui. Makanya anaknya itu dititip. Ada penitipan bayi. Ketika anak itu mau dititip, toh, lo dititip pernah naik, itu ditulis namanya anak itu, terus direkam denyut jantung ibunya. Kenapa direkam dalam denyut jantung ibunya. Ketika ibunya sudah jalan, laoni makkalawa sappa dalle, terus anaknya menangis. Maka ibu yang penitipan bayi ini tidak panik di situ petugasnya. Kenapa? Langsung cari mana denyut jantung ibunya anak ini, rekamannya. Begitu napaddekkei di doccilinna ro rekaman denyut jantung ibunya, ternyata anak itu langsung tenang. Kenapa? Mendengarkan denyut jantung sang ibu. Luar biasa. Makanya tabe, yatu yampengngi Puang Allah Ta'ala sibawa Nabitta, naccekki madoraka ri tomatoae. Dena yulle mpaja iyaro, air susu ibu saja tidak bisa. Sedda cisenna mata de tulle mpajai. Ya, ini kan terkait dengan generasi sekalian, membentuk generasi yang Islami ini berangkat dari awal. Iya, sudah banyak pelanggaran. Tadduampuleng mi napatete anakna, nabbereanni. Ala jolo nuremu, lettu koro, lettu Pak Guru. Engkana Pak Guru kena, Pak Guru. Lettu silo koro siwali, lettu Pak Guru koro. Kada ko acomu. Lettu siko, lettu podangi, sedangkan yang mana si bapakna, itu naro napau. Iya. Ini penting, Mas, sekalian. Jadi anak itu betul-betul diperhatikan, ya, itu besar, anak cucu. Itulah sebabnya kenapa Allah menciptakan kita ini lebih awal berfungsi pendengaran. "Wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah." Aku menciptakan kamu dengan mendengar dulu. Jadi itu jolo pertama berfungsi. Nanti lama kemudian penglihatan, tidak lama kemudian wal af'idah, hatinya. Itu. Jadi pendidikan anak itu memang semestinya lama di dada. Dalam istilah kami itu hadanah. Ya, anak itu harus melekat pada dada ibunya. Iya. Seterusnya, Bapak yang hadir, sejak anak ini lahir, bagusnya masukkan di pondok pesantren. Sebelum-sebelumnya, mega topa usahana tu ibu e, bapak e, di termasuk engka pura runtu komoto Sengkang. Selesai saya ceramah hikmah, langsung napanggil saya, "Ustaz, sini ki dulu." Kemagiro pengaji naseng, "Enneng anakku ya, alhamdulillah, semua patuh dan taat pada Allah." Oke, aga tagureng anakta pengaji? Makkedai anakku, "Ustaz, enneng anakku iya maneng timpui." Tapi ko kutimpui naseng, de utimpu bawang. Upattungkeki salawa pattimpuku lokko anakku. Jadi, yala topa sara ero. Jadi naseng, "Ustaz, iya mappammula anak pertama, iya timpu anakku sampai anak keenam, maderri makkeda anakku, saya pi bapak suap," makkeda bapakna, upodangi naseng anakku, makkeda, "Jangan mi nak, selama saya masih bisa, saya pi suap ki." Kenapa? Saya ingin mendapatkan keberkahannya salawat. De metto na cocok makkeda ko lo mita te, yala metto besarna, Pak. Iya. Ini tu mabuka anak mega kurang ajar. Nasaba indona makurang sara. Iya. Seterusnya, Bapak yang hadir. Engka toro sini tomatoa malebbi kengka de napaja nala sara anakna. De nateddui anakna ko de napura naseppu doccilinna. Nakko le teddu anake, iseppungi jolo doccili kananna. Aga seppungengngi? Ya ayyuhalladzina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullah la'allakum tuflihun. Seppunni, nappa diteddu. Insya Allah anak itu akan selalu sabar, mapatuh, insya Allah. Nah, ini. Selain dari itu, Bapak Ibu yang hadir, terkadang ada orang tua datang di rumah, "Weh, Ustaz, aga je goreng iro anakku kasi." Magai, kalau we, cuka na semite betta, kaja tacau. Apa ku cau kitu pena tattambe bettana. Ih, peko bolena, makana ka assidekkangi. Iko diasa sidekkang. Nasengi kapang anakna usuro massidekka, makkeda, "Abbereangngi anakmu." Laku de lakkoro. To massidekka pappasenna gurutta Syekh Ali Jabir almarhum. Makkeda Syekh Ali Jabir, kalau ada masalah ta, bilangki di situ sebelum bersedekah, "Ya Allah, tepataggilingekka ampe kedona anakku mancaji madeceng barakka'na sidekkaku. Bismillah." Turi iyaro joloro, apakah 5.000, 10.000, niatkan itu sedekahnya, keberkahannya untuk anakta. Engka to pole bolae, nakenna gare puber keempat lakkainna. Lakkuin tu yasa puber tattongkang. Kade aga ne goreng ija russas, melo kaja itulu kasi anakku assidekkangi. Maseleng, hi, menengka. Anakku de, tania ro lakkai yabbereang tania. Assidekkangngi kede tennapodo Puang tapataggiling atinna lakkekku mancaji madeceng, barakka'na sidekkaku, bismillah. Baja si makkosiro, sangadi makkosiro. Sampai Anda melihat betul ada perubahan, insya Allah. Makkotoro kongka lasatta, akongka lasatta macenne ni mabbura, sudah sampai di Singapura tidak ada perubahan. Coba beralih ke sedekah. Niatkan dalam hatinya, "Ya Allah, mudah-mudahan dengan keberkahan sedekahku ini, kau sembuhkan penyakitku, kau angkat penyakitku." Bismillah. Itu sedekah itu dahsyat itu. Saya pernah cerita itu ada di, mungkin di YouTube. Saya di Makassar, kalau kami itu seddi tau kasi. Dia dirujuk dari Papua ke Makassar. Langsung divonis sama dokter harus cuci darah. Tapi sekedar informasi, sekarang ini di rumah sakit itu kebanyakan anak-anak cuci darah, Pak. SD, SMP, SMA. Ternyata alasan kenapa banyak anak-anak terjadi seperti ini, itu tidak terkontrol anak-anak minumannya dengan makanannya. Ya. Kebanyakan anak kita sekarang lebih senang minum makan yang instan. Indomie, Teh Gelas, inilah yang merusak. Iya. Nah, loka mitero ibu e, iyaro lakkainna diponis cuci darah besoknya. Magi nengkero manittunna massui pole rumah sakit siruntuk sahabakna. Makkeda, "Niga tama rumah sakit?" Makkeda, "Matuakku." Ih, magi nasello cuci darah besok. Kede, bisakah ditangguhkan dulu? Kede, kenapa? Kede, cariki daun Majapahit. Iyaro wettu-wettunna maccurita ro benena ro, iya detto wisseng keda aga yaseng daun Majapahit. Masiri tokka makkutanangngi. Do bila mo pale. Allah. Do bila katu ne bote passero to matotta to. Na iye rajinna sappa te do bila ko Makassar. Tapi petunjukna Puang Allah Taala dapat. Iyanaro narangengngi. Narangengngi ro, kasih minum itu sore, terus malam, besoknya periksa. Herangngi dokter e, "Ini minum apa ini? Ada perubahan ini." Maka ditunda dulu. Disuruh kasih minum terus sampai 3 hari, keppi ajena. Yang tadinya bengkak, memulani makanja ero ajena, de'na naboro. Ternyata berapa hari kemudian, saya pas datang di situ, disuruh mi pulang besok. Tidak jadi cuci darah. Kutanya ibu, "Bu, pasti ibu ini punya amalan yang luar biasa. Ini penyakit luar biasa juga." Ko makkeda te cuci darah, Pak, ih. Tapi kenapa bisa tidak jadi cuci darah? Ternyata ibu ini apa alasannya? Kira-kira sasero kapa barakkana sidekkae. Saya itu setiap pagi, Kak, di depan rumahku kalau pagi tunggu anak-anak yang pergi sekolah yang tidak mampu. Iya, ku bisa makkeda, "Oh, de' kasi na mampu ya, ini, sini nak, sini nak, ini uang 10.000 ambalanja nak." Itu saya lakukan setiap pagi. Narengngi dikasih anak-anak to peddi ero ta 10 sebbu, 5 sebbu di balancana. Saya bilang, "Iyanatu, Bu, barakkana sidekkata, Allah bayar dengan ini." Makanya jangan ki ragu bersedekah. Ya, cuma persoalannya kemudian kalau Allah bilang, "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Siapa yang mengadakan satu kebaikan diganti oleh Allah 10 kebaikan, jangan ki ragu. Cuma bisa saja duit tu riassidekkang, de' namuttala makkeda duit tu lisu. Aga pale? Wedding jaji engka lasatta napajjappa Puangnge hanya melalui dengan air atau daun-daun. Wedding jaji tuli dui, dui, dui yassidekkang. Aga napalisuangngi Puangnge, aga pamalana? Bisa saja ada anakta yang disukseskan oleh Allah barakka'na sidekkata. Atau bisa saja Allah bayar dengan apa? Nibbuaraki jama-jamang, nukkaraki jama-jamang, pada akhirnya malomo dalle'e pole. Ada saja ketika Allah berkehendak. Iya, itu berkahnya sedekah. Dan nanti di akhirat, Pak, degaga pagora-gora te matu sarimunri berteriak mau kembali ke dunia, kecuali hanya mau kembali untuk bersedekah. Tidak berteriak, "Ya Allah, kembalikan saya." Mau apa? "Saya mau kembali pergi umrah. Saya mau kembali pergi haji." Tapi pas sedekah, saya ingin bersedekah. Kenapa sedekah disebutkan dalam Al-Quran? Ternyata sedekah itu dahsyat. Nanti li mereka melihat berkahna sedekah ko lino, nita di ko sarimunri, makkeda, "Weh, luar biasa pole sidekah e." Padahal dia minta kembali mau lagi bersedekah. Tapi ingat, penyesalan di akhirat tidak berarti. Makanya makkukue talamenni sara aleta, termasuk anakta mau jadi generasi yang islami, masukkan di pesantren. De'na ga pada-pada labangeng tuli tomatoae, nappaki malasa, itelepongi anakta sini, tappa engka maneng makkatulu mitaki malasa. Tapi ada to juga, saya minta maaf ini. Malasa emma'na anak siddi-siddi. Iya, kerja di luar negeri. Ditelepon. Pele siki mena malasa emma'ta kedewe marejji jo sele jama-jamangnge jolo e. Padahal tidak kembali. Karena ibunya ini merasa kecewa dengan anaknya, anak siddi-siddi, deni lisu emma'na mite malasa, tattamba lasanna tomatoae. Pada akhirnya meninggal, deni te emma'na mate. Tapi iya ko engka paddisseng agamana wijatta tu, insya Allah. Itu. Apalagi kalau sampai madangi, kemana itu makkatulu? Tania tu yaseng makanja amateanna tauwe ko makkeda, "We, engka maneng anak lisu makanja amateanna sappota, maga se, engka maneng maneng mite mate pole luar negeri, pole Malaysia, pole Kalimantan." Aku lisu mappangewang. Apa wettunna malasa emma'ni talepongi lisuki membo, engka emma'mu maladde lasanna. Wih, makkalereangngi lisu, Pak, mitau accappureng mana. Dega maga tawaku galung. Engka tomatoa madang, mappangewangngi wijanna. Ini juga saya sering temukan, Pak. Mega iyaro wita sisala-sala wijanna gara-gara mana. Bahkan saya kalau diundang takziah, mega to pabbici, rampe cedde Ustaz Manae. Kak mage na saya, capa aja mallaga wijai. Wettunna engka ambo'na sibawa emma'na, makanja maneng hubunganna. Sekalinna mate tomatoa, la ilaha illallah. Degaga siama amo wijai, sibombe mana gara-gara mana. Engka lalo siuno-uno, Bu, diundang ka khutbah di lapas, di okko masigi'na Tarungkuangnge, yolli kalo makkatobba. Pura ka makkatobba, engka na to mewa ka majjama, makkeda, "Ustaz, kita kenal ji saya." Oke. Lupa-lupai ki sedding. Karena iya naseng pole kuro kampongane. Oh iya, saya pernah tugas di situ. Kak, magaki? Naseng siwetta ka okko tengngana galungnge, Ustaz, siba silessurengnge, mate silessurengnge, saya kena hukuman 5 tahun. Coba silessurengnge wasiwetta. Jadi makkeda ka, "La magi tawetta?" Naseng cabana metto, Ustaz, tania ampuno, alena ampuno ka. Coba. De' nametta engka to tomatoa maddeppe. Newa ka majjama. Makkeda, "Ustaz, itarungku tokka iya, Nak." Hi. Magai? Naseng lau bai saddang bali darekku lekke'na manengka matteru mate. Saddang pakkali linggis. Oh. Soddang. Nah, ini meni matur ero. Loki soddang, loki jelas, yang penting tapahani to. Makkeda iyaro podangngi ro tomatoa, "Kak, magi memengngi tabai soddang ero bali daretta?" Naseng, "Manengka je palla na capa aja lette. Kami tu tu palla capa aja lette." Manengka palla engka ajena. Mawatang memang je tu ko tana cika tu mabbola loppo. Makanya waktuku mappesantren kuingat pesannya guruku, "Nak, iya ko mebbuaki sappo, aga ko palla." Sappo. Kutu mebba sappo na aja na aju tuo mala tau-tau. To. Agana ro? Tianna to? Aja na aju tuo. Aju Cina nala. To? Napanto koro. Pada rajanna jolo iye. Ko naseng pada rajanna iyewe, okko toni saliweng mutaro wona makkewe. Jadi 1 tahun kemudian maloppo lettu koe, nalani 30 senti. Itebbang sero maloppo, yale takkena, ko si monri panco e. Makanya naseng iya ko mappallaki pale ko anu tuo, ilalengi tataro na iya rawona. Ketanata koe, ilalenna tataro, aja na saliwenna pampekka tu. Makkeda ambokku lebbi moi na teng male tanata, naidi male tanana tau. Itu pesannya ambo saya. Ko to mate, Pak, tana tokki ti lemma engka kuru-kuru. Kendo monro kiburu. Ya, cocok moi dau kuru. Coba. Engka tanana maloang ko bali bolani ko kuru-kuru nasa. Coba bayangkan, Pak, sekali. Iya. Ini penting, Bapak Ibu yang hadir. Iya. Makanya anakta masukkan di pesantren. Ustaz tidak mau masuk anakku di pesantren. Podangngi anakta kadena mau siuleng mina, yang penting mappesantren kena taman, taman. Iya, pale ko ganna siuleng tacau na, ipessuni, palettekki. Apa artinya, Ustaz, 1 bulan pesantren? Itu masih mending dibanding dengan pesantren kilat. Tellungesso. Tessemo pesantren, rahasia sebenarnya pesantren bukan ilmunya yang diutamakan, tapi barakka'na. Nomor dua itu, Pak, diseng pesantren intinya sebenarnya barakka. Mabbana mi panrita mabbarakka. Jadi nalai contoh gurutta makkeda engka anak-anak mappesantreng isuro lo mala wai. Isuro lo mala wai. Tapi makkeda ro pesantrengnge, kegini aga upake mala wai gurutta nasa katu karanjengnge. Makkeda ro nai, pekko caraku lo mala wai gurutta nasabbo sabbo kada loni mala wai matu pucuritakki. Lari. Yasengngi malessi laonna, malessi pi lisunna. Apa lo yang kawe okkoro karanjengnge, na ternyata de to galettu. Maseleng dia ro santri makkeda, "We gurutta taddampai ka, de gaga we lettu je." Makkeda tania je ro lo harapkan na lo mappitakki. Makkeda iye karanjengnge we wisseng makkeda sebbo. Engka ga we lettu? Nakkeda de gaga gurutta ka. Marica ga? Makkeda gurutta marica mo ka, kede marica. Makkeda itu pesantrengnge na, pole ko digamu lolongeng paddissengeng, barakka atau yang penting pura kilalo mo marica mo de. Ini riaseng barakka, yang penting pura kilalo. Artinya apa? To situdang-tudangeng panrita ri lalenna masigie, massempajang, apalagi kalau sampai guru kita berdoa. Mello doang mi panritae, nappa makkedaki monri amin, amin. Yakin, insya Allah ada berkah di situ. Saya, Pak, tabe mengaku, de namega paddissengekku. Tapi engka toro kapang napabbarakka Puang Allah Ta'ala, lettuka Palu, lettuka Kolaka, lettuka Papua, lettuka Merauke dan sebagainya. De to nasiaga paddissengekku, Pak, tapi pammasena Puangnge. Iya. Daripada mega paddissengeng, nalkai Puang Allah Ta'ala barakkana, ina tu mega tau. Iya ko rite paddissengenna, Pak, we. Maka gala majasi, Pak. Luar biasa. Ilmunya luar biasa, tapi ternyata apa? Napake paddissengenna majasi pakang tau. Kenapa? Hilang keberkahan dalam ilmunya. Nah, ini penting. Nah, oleh karena itu sini teman-teman lebih kengkajian. Seterusnya, magiro Nabitta nawedding makanja sipana? Ternyata Nabi, kenapa dijauhkan dari Mekah, dibawa ke Bani Sa'ad, onronna Halimatus Sa'diyah. Ternyata Halimatus Sa'diyah alena ijello malai appona Abdul Muttalib. Ternyata itu bukan sekedar penunjukan, tapi sebenarnya Puang Allah Ta'ala maneng maturu iyaro. Kenapa Halimatus Sa'diyah ditunjuk untuk mengambil Nabi? Namaega makkunrai hadir ri wettuero. Sering saya sampaikan itu, makkeda iyaro Nabitta wettunna beccu, iyalai ri ambo'na riaseng Abdul Muttalib, berdiri dekatnya Ka'bah. Dia sampaikan seluruh ibu-ibu. Tabe budi, saya baca di dalam kitab Sirah Nabawiyah, ternyata waktu itu banyak ibu-ibu kerjanya menyusui bayi anak-anak baru digaji. Itulah sebabnya sudah menjadi tradisi di Arab waktu itu, makanya Nabi tidak disusui oleh ibunya. Dia serahkan pada orang-orang yang siap menyusui. Niganna ibu-ibu tettong koro wettue, makkeda Abdul Muttalib, "Niga melo pasusi appoku?" Menre maneng limanna. "Saya." Tapi makkeda Abdul Muttalib, "Upoda memenni, dega duina tu." Makkeda ibu-ibu, "Lebbi madde e." Lomi si pagaji na dega duina, medde. Ternyata ada satu tinggal namanya Halimatus Sa'diyah. Kenapa ini rela tinggal? Tidak ada uangnya. Melo lebih 100 kilo bolana dari Bani Sa'd datang ke Mekah pakai unta lagi. Unta doko si napake. Ternyata Halimatus Sa'diyah tidak ditunjuk oleh Allah sekedar ditunjuk, tapi ada kelebihannya. Apa kelebihannya Halimatus Sa'diyah? Sesuai dengan namanya, Halimatus Sa'diyah, perempuan yang selalu bahagia. Yako bicara ogina, makkunrai manyameng kininnawa. Sesuai dengan maknanya namanya. Makanya, Bu, ini pembelajaran lagi, Bu, di. Kalau takasih nama anakta, jangan sekedar dikasih nama. Coba buka ki Google. Sekarang kan lebih mudah dapat nama-nama yang Islami. Klik saja di situ toh. Loki maga, loki mita paccarama, dikalimi bawa ceramah Bugis Lukman Hasyim. Katona ko tu. Terserah mau apa. Itu. Ataukah nama-nama yang Islami? Kayaknya ko tu Lukman. Kayak Lukman ke kokorang itu. Saya bersyukur dikasih nama oleh nenekku, asengi anakmu nak, napodangi emmakku, kedena arengi aseng anakmu nak Lukman. Ternyata ke kokorange. Begitu saya tahu namaku ada di Al-Quran, berusaha ka cari maknanya. Ternyata Lukman itu adalah orang yang bijaksana. Lawingerra siasakku kede bijaksana muka gaji ruya. Dega mana sesuai sibawa sekku sibawa mpekedoku. Saya alhamdulillah 11 tahun jadi kepala sekolah di pesantren Al-Quran As-Salman, degaga guru opanrasa-rasa gara-gara tanda tangan. Tabe, Pak, pura matokka tu mancaji ponggawa. Tapi ya makkon ro ponggawa biccu. Saya kasih tahu guru, ketemu di mana saja, butuh tanda tangan saya di mana saja. Mau ke pallawangengnge, aku dega bangko ya, ko leke tak, ko jongkok ko. Kedui kanjana ko kepala sikola ko makko ya, kaita tu matu tasenga-senga ko pensiun. Kan begitu, Pak. Bisa saja dengan tanda tangan ini, itu matu tanda tangan ta pertama ki suruga magai, mega tau peddi tatulu gara-gara tanda tangan. Yang penting ko tu mattanda tangan, tanda tangan jolo, agama suruh Pak Geri tanda tangan. Agama de titi rumah kita minta izin candoleng-doleng, de gaga. Tanda tangangi. Idi tottong purengi dosana pattanda tangangi. Mappabottingnge punna acara, alena to mala manengngi, engka serru matanna nala to. Nala maneng. Iya. Multi level iya tu dosa itu ko mappakangka ke anu masalah. Saya minta maaf ini. Sekarang ini lagi saya diberikan amanah menjadi pimpinan Yayasan Pendidikan Tahfizul Quran di Pajalele Massepe. Terkadang ada orang datang, "Ustaz, melo ladde kasi makkapal anakku, siaga je nawaja tau Ustaz, ka 600 na siuleng." Kede aga natuju 600 na anakku e, ipanre anakta bekka tellu sesso siwenni, ipattombo topa. Promosi, promosi. Pattumbo. Aga tu, Ustaz? Ka seddi kamara tallima mi anana ise'na. Iyaro kamara e, setiap kamar ada WC, setiap kamar ada AC. Nih, 600 ni waja, makanya dia ulle maja maneng, Ustaz, ka siaga pale tulle maja. Kede sipolo, ka sipolo, napatamani anakta, patamani. Engka toro makkeda, "Deji gaya ulle maja, Ustaz." He, magaki nasa Jamal ka iya. Janda mati lakkaina. Tamanu, tamanu, tamanu. Tamani na, tamani. Mega ke Jamal ko? Ya. Ketua tu Jalal, janda lari lakkaina. Ah, jadi matu pila date pakau ah. Mana Jalal, mana Jamal. Kasih masuk mi anakta. Aja ada berapa santri, Pak, kami gratiskan. Karena saya berkeyakinan, de nurung ya tanna peng ko de nulle panre. Ternyata anak ini bawa berkah di pesantren. Kusuruh berdoa. Berdoaki na, addoaki, engka dalletta, insya Allah. Begitu anak-anak semua ini mengangkat tangannya berdoa, si selle-selle ti mattelpon. "Ustaz, adakah anak santrita tidak bisa membayar bulanannya?" "Iye, Puang Haji, engka." "Weh, tarengnga eppa, saya pi bayar setiap bulan." 6 kali 4, 2.400.000, dia transfer setiap bulan, itu sudah bertahun-tahun. Narasakangngi barakka'na. Ada yang telepon saya dari Makassar, kenal lihat di YouTube. Ih, sampai dia menangis menelpon, "Ustaz, engka anakku kasi, wih, de jero mi mattuju mayo sase, wedding kami barakka'na, kasih ka juga santri yang tidak mampu. Saya berharap mereka mendoakan saya nanti sampai di surga. Biar pi saya bayar, Ustaz, bulanannya." Keda iye, 600 nasebbu, dia transfer setiap bulan 600.000. Walaupun tu bersangkutan belum pernah ketemu dengan yang bersangkutan. Iya, karena keyakinannya, alhamdulillah, Pak. Iya, jadi lisu ka nawa-nawai, Pak. Makkeda, iya ko terrengngi aseng anakta, aja terreng bawangngi. Mattuju mi tesong, najaji anakna, so asengngi natisongngi. Ada santri dulu waktu saya mengajar di Aliyah, mateppu aseng, engka yaseng Agnes. Ah, suruh mobi sini. "Siapa namata, Nak?" Kede, "Agnes, Ustaz." "Ih, orang apa ki?" Kede, "Orang Masif." "Ih, si kampungku ji pale." "Siapa namanya bapakta?" Kede, "Lukman." "Ih, pada tu asekku bapakna." "Siapa kasih ki nama Agnes?" Kede, "Mamaku menyanyi wi Agnes Monica ulahir." Saya tidak tambah-tambah di sini, Pak. Agnes mitu senna mau pulangi rena kale mutau ji itu Agnes, Nak. De itu pada-pada itu Agnes. Jadi nama itu, Pak, tidak sembarangan nama. Nama itu tidak sekedar nama, tapi nama itu menjadi doa kepada pelakunya. Makanya onro tikkenna Abdul Muttalib, begitu naangkat tangannya Halimatus Sa'diyah, "Ya Abdul Muttalib, saya pisusui cucuta." Apakah Abdul Muttalib langsung serahkan cucunya? Tidak. Napanggil dulu, "Ya, ta'ali." Kuna semula jolo. "Masmuki, niga setta?" Apa jawabannya ibu ini? "Ismi Halimatus Sa'diyah." Iyaro Abdul Muttalib nanawa-nawaiwi apa makna Halimatus Sa'diyah? Perempuan yang selalu bahagia. Oh, cocok nih. Iyaro male appoku. Diserahkanlah cucunya kepada Halimatus Sa'diyah. Begitu nakasih naik di onta, napenre ko ontae, menre toni Halimatus Sa'diyah. Ternyata ontanya sudah kencang larinya. Nasambung maneng ibu-ibu yang lebih awal pulang. Tassila maneng ibu-ibu, weh. Aga nagoreng untana Halimatus Sa'diyah, makasih. Mereka tidak tahu kalau di atas unta ada calon nabinya Allah, yakni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu sampai di rumahnya Halimatus Sa'diyah, perubahan total. Mau kanja maneng seri, mawella maneng aju-kajunge, macommo maneng ni bembe'na Halimatus Sa'diyah. Kenapa? Ada orang berkah masuk di rumahnya Halimatus Sa'diyah. Makanya saya ingin sampaikan, sikanja'na tu sassiddi kampung engka tau mabbarakka. Kapang nasiddi kampung na de' naga tau mabbarakka, siteppa-teppa tu abalae pole, manreni balaoe dan sebagainya. Coba, Pak. Saya selalu sampaikan lewat jamaah, ketika Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi mengatakan, "Kenapa Indonesia ini hampir dibalik oleh Allah?" Coba, Pak. Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi ini ulama ini. Dia bilang Indonesia itu hampir saja dibalik oleh Allah. Sampai ada umat bertanya, "Ya Syekh, kenapa itu bisa terjadi?" Apa jawabannya Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi? Di Indonesia saking banyaknya maksiat. Sampai lagi umat bertanya, "Ya Syekh, kenapa itu tidak terjadi?" Magi pale naseng de' nagiling, magi de' napoppang Indonesia, karena banyak maksiat. Apa jawabannya Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi? Masih ada ulama-ulama yang diterima doanya di Indonesia. Itulah pentingnya engka tau mabbarakka. Jadi biasa tu rampe, Pak, de' wewangi imangnge, makkumitto iro. Tau mabbarakka itu imangnge, Pak. De'ga tau millau doangi pakkampongnge kalima siesso siwenni, Bu, kecuali Pak Imam to. Biasa ka tillau doang bali bolata idi. Aja na jolo siddi kampong, bali bolata na jolo. Wedding saja ajing ka millau doangi tapi lellemi tanna podo sojo. Magi ternyata masiri ati mita bali bolana tuli menre dalle'na. Nillau doangi sojo i, sojo tono tu mesa. Itu. Tapi imam itu, makkeda gurutta bennengnge nasa wedding yolli po imang lo bola assesso millau doang, iya topa na makanja. Makanya gurutta Sengkang bilang apa? Siapa yang dihadiri rumahnya oleh imam, sepertilah kehadirannya nabi-nabinya Allah di rumahta sebenarnya. Apa itu yasengnge nabi, imang, jama-jamang nabi, Pak. Iya. Makanya itu imangnge taparrakai madecengi. Perhatikangi kesejahteraanna. Ini tu nama terringkai malenya-lenya. Nasi lenya-lenya bawang ke tu napake. Iko kasi tanda lenya-lenya, ko degaga de nagenna. Harus diperhatikan, Pak. Apalagi kalau imatta makanja saddana dan sebagainya. Sekarang, Pak, di Sidrap, di Masjid Islamic Center itu, jangankan imam, muazzin pun sudah digaji. Muazzin, pabbangnge. Tapi ternyata pabbanna, iya ko bangnge iyaro, to makkapejjeng, samanna sedding aleko ki Madinah. Tania pabbang poso. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mabbuka setang asui. Makkeda jamaah ini, ya Allah, masigi e. Maga semega asu. Dua mi asu mabbuka na semega asu dene, ya Allah, masigi. Coba gare pakko makanjai pabbangnge to, pasti ibu rasakan to. Ih, sekarang itu masjid harus memang di-manage dengan baik, Pak. Iya, pabbang makanja, nappaki saliweng majjenne tappa mabersi, mapacci wae, manyameng itu sedding. To, ko mapacci jajjenne kan wae. Iya mana ko tamaki WC we teme diga palla cakna, la ilaha illallah. Lo poda tau ya ka iko lo ko mita kaya teme salah-salah aja nu mutari palla cak ero WC ta. Kai de nengka dipubiasa tete teme tettonge. Itu tu dah namanya itu tokkai pintui. Terpaksa siwali aja ku pintui tokkai. Nappa to teme, tenero rita yawa tu riri jaga kamma tau. Idi meni bang mita rejinna pakko diga palla cakna WC. Na de tu kereta takala ka makkeda siaga ni ganna masigi polai. Iya. Bahkan biasa lalo Bapak Ibu yang hadir ko engka masigi maruntuk witaro na masih ada kesempatanku, saya cari sika. Iya jama, Pak. Paccingi. Nappa ka jokka. Tapi dewa selfie laleng, lihat saya. Masa gi gampang-gampang itu mappacci WC we, siwali lima ko inge e. Siwali magogo. Maccapu tu makan ikhlas, ikhlas. Iko nai. Yulle ga ikhlas ko sessu ni ga yanre. Na iya la jama-jama apa? Iya tu jama-jamangnge, apalagi ko WC na makkunrai ya tabe budi. Menurut buku fikih, lebih masengngi temena makkunrai itu na orane. Coba belajar ki fikih, Bu. Tidak mantu minta maaf ini. Pelajaran fikih yang pertama itu taharah. Ko engka anana teme makkunrai na teme ro pakeang ero, pakeatta. Ko makkunrai na depa nanre werre harus dicuci. Tapi kalau laki-laki cukup dipercikkan saja. Sisalana tu. Aja tacere ka apa makkunrai mato beneku, makkunrai mato emmakku, awi. Nah, arti saya sampaikan ini sengaja, Pak, sekalian. Jadi memang sekarang harus dibayar, Pak. Iya. Masih kita, saya sudah di mana-mana sampaikan ini. Weh, ternyata mabbarakka mi rupa engka masigi pole naseng. Weh, Ustaz, alhamdulillah, melo meni tungke pacci manengi. Melo meni tungke tassele maneng karanna. Alhamdulillah. Engka menterri wita usu barelle aga patutu karanna. Kato cari-cari to doa aju aga. Tama ki laleng, mega saldona. Mau diapakan ini saldonya masjid ini? Iya. Cobanna, Pak, engka kerang runtu purani wakkutanang saya masuk di bandara, ada kerang itu pakai sensor. Jadi iya napake pusa-pusa to. Siada kasapa pappute'na. Degaga ji pappute'na kerang masolang kapang. Tappa tamero security nake. Wih, tappa masui nake. Astagfirullah. Aku jadi kutu pole kampung, Pak. Asal pakkuli mai macolli wai. Alakku ji sia makanjai bawang lo pesantren. Wakkutanangi, aga senna, allinna 1 juta seddi kerang. Cuma mas sekalian. Saya kadang prihatin, masjid macarepa, Grand Mall bersih. WC-na mall-mall maka paccing, WC-na masigi e milik umat, nauzubillah. Grand Mall milik bukan muslim. Masa miki nakala, Pak? Iya. Memang sekarang harusnya dibayar. Ih, biasa kalau ki mole buto, engka tu tudang makkatani papel to. Masa gitu dak bawang itu aku. Coba, ada masjid saya datangi di daerah Wonomulyo. Dibuka pendaftaran cleaning service. Egana to mendaftar, tapi ciddi memang terima. Pas lai suru naga paja. Eh? Oh? Cerita meni. Ya, sudah cek. Cek, cek, cek. Cek, cek. Ya. Aku guru? Ya. Cek dia meni. Apa kena wita peringatan? Insya Allah sining tomatoa malebbiki ke hadire, makkedai makkukkuewe tale sara wijatta. Ako tale sara wijatta nalatokki sara matu. Jangankan hanya di dunia, sampai akhirat matu nasaraiki wijatta. Kalau anatta keluar dari pesantren, paham dengan agama, depa to mate tu nillau doangki, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Mateki matu, de napaja millau doangki tu. Karena kematian orang tua itu tidak terputus bahwa anak itu harus terputus hubungannya dengan orang tuanya, tidak. Ya, kematian orang tua tidak menjadi penghalang seorang anak ketika ingin berbakti. Tapi jangan berharap ini bisa terjadi kalau anakta tidak berdasar dengan agama. Minta maaf. Makanya ko mate tomatoae, idi tomatoa itu pala laddekki narekko engka wijatta, nappaki madang, kemanengi maddeppe sideppeta. Begitu nanti kita meninggal, setiap kali berdoa selalu dia panjatkan doa orang tuanya, "Rabbighfirli wa liwalidayya," seterusnya. Oh, pala laddani tu idi tomatoa iya ko engka anakta tuli millau doangki. Pala laddani Bapak Ibu yang hadir. Itu sudah aset dunia akhirat itu. Dan itu to matewe, iya mettomi tu natajeng pole ko tutuewe. Kiriman-kiriman dari orang yang masih hidup. Makanya Bapak hadir, bennengngi dega tutuewe, manrasai to matewe. Itulah hikmahnya de to makkasama-sama mate. Sebenarnya makkasama-samaki mate, na mega to masessa, Pak, Bu, mega. Untungnya de to makkasama-sama mate to. Ah, makanya makkeda gurutta Kali Sidenreng, de nagaga co cilaka to mate paccappurengnge. Aga cilakana? Nomoro sidi, dega murusui. Jadi aja lalo ka mello mate paccappureng, dega murusu gitu, pada memang ni. Yang kedua celakanya apa? Degaga millau doangekki, paccappuni tauwe. Makanya Ibu, tabbuluna mega mopa tau. Mate memang ni. Mega mopa kau Pak Danramil aga doangekki roe, Pak Imam. Itu. Ah, ini penting, Pak, sekalian. Jadi, saya ingatkan ki bahwa orang yang hidup itu, ya, besar harapannya orang yang meninggal kepada orang yang hidup. Itu doa. Terus yang kedua, melo kapodaki makkeda sebelum Anda meninggal, assidekka memang ni. Detto tu nawedding rennuang ladde wija, agama rennuang wija massedekkangi na ternyata makeddi i. Ataukah de napada-pada dalle e. Tapi kalau seandainya mega sidekkata waktu kita hidup sering bersedekah, maka anatta juga sedekahkan, itu justru bagus. Bolehkah sedekahkan untuk orang tua? Boleh. Yang telah meninggal dunia? Boleh. Bersedekah untuk orang tua. Bahkan pesannya Syekh Ali Jabir begini, "Iya ko leppaki siddi masigi, apakah mau singgah salat, mau buang hajat, usahakan jangan tinggalkan masjid itu sebelum Anda bersedekah. Walaupun mungkin 10.000, tapi ingat niatnya, bersedekah 10.000, ya Allah, 50% untuk orang tuaku, maka orang tuata yang meninggal juga dapat 50%. Bayangkan sekian banyak masjid kita tempati bersedekah, maka sebegitu banyak pahala yang mengalir. Ada yang paling hebat, siagi masigi tonre massidekka, sebegitu banyak masjid akan menjadi saksi nanti di akhirat, insya Allah. Gara-gara siapa? Ada anatta malaki sara massidekka. Yang ketiga, bacakan Quran orang yang telah meninggal dunia. Kalau ada yang sampai mengatakan itu tidak sampai, ya menurut dia. Kita ini mengikut pendapatnya Imam Syafi'i, Ibnu Taimiyah, Ibnul Qayyim. Silakan buka kitab Ar-Ruh, baca Quran, hadiahkan pahalanya pada orang yang meninggal itu sampai seperti sampainya pahala puasa dan haji. Insya Allah. Iyana tu yampeng gurutta di massossoreng, gurutta Saada, sakkanre guru mana tu gurutta Kiai Haji Daud Ismail Soppeng, gurutta Kali Sidenreng Sidrap, gurutta Kali Pabbaja Parepare, gurutta Kali Ambo Dalle Pinrang. Ini satu ajaran. Mereka meyakini membaca Quran, niatkan pahalanya pada orang meninggal itu sampai, Pak, insya Allah. Makanya di pesantrenta, alhamdulillah, hampir setiap minggu itu ada telepon, "Ustaz, mintaka santrita 15 orang." Tadi ada yang telepon, "Ustaz, hari Ahad yang akan datang, mintaka santrita 15 orang." Kenapa? Mau khatam Quran untuk suamiku. Pertama ke Quran. Cuma biasa saya sampaikan itu kalau ada yang panggil anak-anak kita, "Oto aga tapake jemput anak ibu?" Kede open car, kayaknya nakasi open car tapake we. Pada bami bembe tettong. Masa artis dijemput pakai Alphard? Ih, pakkapala Korang tania pakkelungi. Pakkapala Korang. Ih, tettong mana kasi? Iko lisu ni, dina panrasi, Pak, muri-muri mana lah. Tak ada poin kata dia cewek saya, Pak. Coba muliakan. Siapa yang memuliakan para hafiz Quran kalau bukan kita ini orang Islam? Iya. Jadi, tabe, kalau tidak bisa khatamkan Quran, minimal suratul Fatihah tabacangi. Alhamdulillah. Saya tidak apa-apa kusampaikan, saya tidak tidur ketika saya sampai di rumah sebelum mendoakan dan bacakan suratul Fatihah untuk orang tua saya dan guru-guru saya. Secapek apapun saya, Pak, de uliwu narekko de napura wellau doang gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, pendiri Darud Dakwah wal Irsyad. Saya tidak tidur sebelum bacakan Fatihah untuk beliau. Setelah itu guru-guru saya, setelah itu orang tua saya. Tidak tidur sebelum itu. Walaupun saya tiba di rumah jam 2, jam 3. Karena kenapa? Saya sudah rasakan keberkahannya. Ternyata siapa yang selalu mendoakan orang tuanya, mendoakan gurunya, bersedekah untuk orang tuanya, baca Quran untuk orang tuanya, berarti anak ini berusaha membahagiakan orang tuanya. Ketika orang tua bahagia di sana, Anda tidak meninggal sebelum Allah bahagiakan, insya Allah. Ridallah fi ridal walidain, riona tu Puangnge taggattungi riona tomatoae. Wa sukhtullah fi sukhtil walidain, tapi caina Puangnge taggattungi caina duae tomatoa. Bahkan ada yang paling hebat, umrahkan orang tuata. Diumrahkan. Hebatna umrah, sekali berangkat bisa ki berumrah berkali-kali, Pak. Itu kehebatannya umrah. Ada yang paling hebat lagi, menghajikan orang tua yang sudah meninggal dunia. Namo tuo, iyakko macoani, to? Tuo mopi, loki hajiangngi. Tasuro jolo makkedde sendiri, berdiri, to? Kan macoani, suruh jolo makkedde. Kalau tidak bisa berdiri, minta tolong. Kasih tau mi mamata, jangan maki pergi, Mak. Aja lalo tasuroi mata, iyana de nulle makkedde ale-ale. Aja na tasuroi, tapanrasa-rasai mata. Naseng itu makkeda, "Mae kanjana iya napenre haji ba makna." Tapanrasa-rasa itu. Apa namanya ni? Saya empat kali mendampingi jamaah ke Tanah Suci, Bapak Ibu. Itu pengalaman yang kami sampaikan. Nah, iya ko tomatoa mappesawa, nappa kedo pesawa e mesi teme. De beli e. Iya ko meni teme niga nole sibang, tengnga benni, semuanya pettang pesawa e. Iya na teddu matinro, iya de nisseng kada niga, terpaksa alena kasi jokka dondo tama WC we. Macet tama de nisseng massu e. Namanya orang tua. Nah, itu. Makanya kalau sudah begini kejadiannya, sedangkan engka mampi, engka dampingi, Pak, tabe di, sedangkan engka dampingi tomatoatta lo tana Mekah, iya ko de na maperru, turi mappangewammi tu. Makkeda memang aja mulao. Aga nako makko yang panrasa-rasa. Coba bayangkan. Makanya badal haji. Ada namanya badal haji. Dibayar 15 juta, 20 juta, hajikan atas nama orang tuata. Insya Allah ada sertifikat. Maka tasedding riona tomatoae narekko lolongi pahala haji dari anaknya yang masih hidup, insya Allah. Demikian saya sampaikan. Saya mohon maaf jika ada kekurangan dan kesalahan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.